Bokajan subdivision angkang Jasmine Hanjanglangso Havar pen kidamtang Parokresir Kebra Troxy Kebra Sirke mate 1979 pen Parokresir Kebra Troxir Kebra ke thomate 1993 Ningkan hini aphong karbiri sonimso rong aje Hanjanglangso long ketalon ponalong ke claim kedam kachipaduk tanga tuma phan karcho lapen kachiki mo Amai ke padu ponjia phan mai ingnisi KCS tirika Amai ke sengpon Cultural Society Nihang Donsuri Jutang Havar Amai long Maipu Rome Singnar pen kachari pon Amai long Kangbura ingti pen alohi kapachinia por en ponlo lapen non kebangji phokep angdeng karbiri sonimso rong aje surihini ra enkorapli sertalin asengkana pharman KCS Central Committee pen kapin khalpona tengsi a hawartin tame claim bare matuma phan karcho padoponangji pusi pin khalponlo Pinila sopena tengsi Hanjanglangso Karbi Youth Festival Katalon ponahut ke claim kedam kacepaduk tanga tuma phan karcho padopon lapen kali tanga tuma phan setami kachikimu ke padopon jia phan non ke bangji pai je kloni phai trok arni Sarihajan Higher Secondary School ahemalong ke paman ponjia phan Nihang Donsuri Jutang Havar Amai KCS tirika Amai pen sengponlo Bangso tirika Amai keseng ponalong KAAC EM Surjo Rongphar MEC Kadom Terangpi Abarim EM Jivan Chandra Pathak VDC Chairman Sunaram Singnar VDC Chairman Silarson Rongpi KCS Tiripi Pen Hum Singh Be Mongol Singh Kiling Komal Singh Be Suren Hanse SGB Moni Terang SGB Riso Hanse GB Komalokanta Be Lapen Nihang Donsuri Jutang Havar Amai KCS along ke doan klembang pubang piatung cetong don Bokajan penanan terang Karbi Live